ada bunyi ngorok di mesin. Ternyata masalahnya di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Iksan and the Channel. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diberi rezeki, kesehatan, keselamatan, dilancarkan segala usaha dan urusan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Pada video kali ini ada trouble pada mobil Camry, yaitu mesinnya bunyi ngorok di bagian samping ya. Pada kesempatan ini saya sudah membuka tali vanbel dan mencoba untuk mendeteksi sumber bunyi ngoroknya. Kita coba mengecek semua puli-puli dari mesin tersebut. Kita coba di puli alternator. Rupanya aman, tidak ada bunyi. Kita coba di puli kompresor juga aman, dan puli water pump juga aman, dan coba di puli tensioner. Pada puli tensioner ini ada suara yang sedikit asing ya, agak berisik. Namun kita coba deteksi lebih lanjut keadaannya. Kemungkinan dugaan kita di sini di puli tensioner, karena suaranya itu sedikit berdengung atau agak ngorok begitu. Tapi kita nanti cek fisik dari kelaharnya. Untuk melepas tensioner, kita harus melepas dulu engine mounting bagian atas agar mesin bisa diangkat atau dimiringkan. Begitu juga baut tensioner, baut daripada engine mounting bagian bawah kanan itu juga harus dilepas untuk memudahkan mengangkat mesin dengan cara mendongkrak. Karena tanpa diangkat mesinnya, baut dari tensioner ini tidak bisa keluar karena nyangkut di chassis. Karena tidak bisa terjangkau kamera, sehingga tensioner tidak bisa divideokan dalam proses pelepasannya. Ini tensioner sudah dilepas, dan kemudian kita akan buka pulinya menggunakan kunci L bintang nomor T50. Ini tensioner yang sudah kita buka, ini sudah saya buka. Jadi di puli tensioner ini itu terdapat dua buah lahar yang masuk secara bersusun seperti ini. Ada bunyi ngorok di mesin. Setelah dilakukan pemeriksaan, ternyata masalahnya di lahar ya, di lahar. Sebentar ya, kita coba dengarkan suaranya. Ini lahar yang bagian
tadinya ini ada 2 susunan ya di dalam sini sama ini. Nah, di kedua lahar ini keduanya sudah rusak ya. Suaranya kasar seperti ini. Tapi yang ini masih lebih mendingan suaranya dibanding ini. Ini lebih kasar lagi. Nah, jadi pada saat mesin dinyalakan, yang suara ngorok itu dari sini. Dari sini. Nah, jadi kita tidak perlu untuk mengganti tensioner satu set begini, karena lumayan juga harganya. Cukup kita mengganti laharnya saja. Jadi ini sudah saya beli laharnya untuk 2 ini ya. Untuk penggantinya ini laharnya sudah dibeli. Ini mereknya Koyo ya. Yang penting nomor dari laharnya itu sama, bisa digunakan. Nah, kalau ini tidak ada suaranya, kalau ini suaranya tidak ada. Biar dikencangkan seperti apa, ini tidak ada suaranya karena baru ya, beda dengan ini. Nah, ini akan terasa sekali pada saat mobil dinyalakan, bunyi ngorok gitu. Dan ini yang keduanya, ini lahnya satu lagi sebagai pengganti ini. Jadi nanti pemasangannya nanti kita masukkan seperti ini. Seperti ini. Kemudian lahar bekas ini kita cari yang sudah agak rusak betul ini, untuk kita lapiskan di sini, baru kita getok pakai palu sampai masuk ke dalam. Setelah ini berada di sini, yang ini kalau ininya udah masuk, pastinya ini berada di sini, nanti ini. Kemudian kita ndak lanjutkan lagi pakai ini, tapi kita melanjutkan pakai yang baru lagi, disusun seperti ini. Baru dilapis lagi seperti ini. Lapis, misalnya ini yang baru, ini lapis lagi seperti ini, baru dipukul sampai masuk ke dalamnya seperti itu. Nanti kita videokan pada saat pemasangannya. Dan baut ini bautnya kalau untuk melepas ini stang daripada tensioner ini sini, ini harus mesinnya harus di engine mountingnya bagian bawah sebelah kanan dan bagian kanan sebelah atas itu harus dilepas dulu, baru mesinnya didongkrak dari bawah ya, seperti ini. Sana didongkrak dulu, tapi dilapiskan balok ya untuk di bagian karter oli seperti ini. Baru ini sudah dilepas, ini juga sudah dilepas engine mountingnya di sini. Ini dia engine mountingnya, supaya bisa dimiringkan. Kalau sudah dimiringkan, baru ini dilepas. Ini bearing yang baru kita pasang di sini. Ini sudah kita lumasi di dalam.
cukup pakai WD saja. Ini kemudian laharnya kita pasang. Saya gunakan ini ya, kunci shock ya, kunci shock 30, kunci shock 30 untuk menggetok lahar ini karena ukurannya sama pas ya. Ini kita getok-getok saja. Ini karena tidak ada alat press, jadi kita getok aja. Nah, karena ini sudah masuk, kita lapis lagi sama lahar yang kedua ya. Ini lahar yang kedua, lahar yang baru ya. Kita getok lagi. Dan ini laharnya sudah terpasang. Tidak ada lagi bunyi ya, walaupun kita pakai mic-nya ini, kita dekatkan. Tidak terdengar lagi bunyi. Ini tinggal kita pasang. Ini sudah ada gemuknya ini sedikit di sini. Kita kunci. Sekarang kita pasang ini sudah kita kencangkan, dan ininya belakangan pasangnya. Ini nanti belakangan supaya nggak susah, kita pasangin dulu.
Kita dongkrak dulu sedikit.
karena waktunya sudah maghrib, istirahat dulu, nanti dilanjut lagi. Dan setelah kita pasang baut ini dan ini untuk engine mounting atas, kemudian kita pasang ini ya, tali funbel ini tidak sempat divideokan karena kamera ya tidak ada yang pegang, jadi agak susah ini untuk bisa memvideokan pemasangan funbel tanpa ada kameramen. Jadi seperti ini pengerjaannya. Sekarang kita coba starter. Kita cek suara mesinnya. Sudah aman ya untuk suara mesinnya, tidak ada yang ngorok. Memang kemarin tidak sempat divideokan untuk suara sebelum pengerjaan ya, karena memang suaranya itu ngoroknya itu datang-datangan ya, kadang-kadang ngorok, kadang-kadang enggak gitu, karena memang baru gejala gitu. Jadi pas gejala ngorok itu muncul, dia bunyinya sekali-sekali, tapi setelah nanti laharnya itu dua-duanya udah pada rusak seperti yang dibongkar sebelumnya tadi, itu pasti ngoroknya nggak akan berhenti. Akan lebih baik kita menyelesaikan lebih awal daripada kita nunggu sampai ngoroknya terus-terusan baru dikerjakan. Oke, jangan lupa di subscribe, di like, komen, dan share jika bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.